everyone, I am Madam Josiah from the Ethic Boss and Sister Petra movie channel. On this channel, we have a variety of Jamaican comedy, Jamaican play full comedy, new Jamaican play comedy. Stay tuned for a belly full of joy and laughter. Jeremiah, don't play with me, yo. Start the movie. Ethic, mi sorry, yuh know. Mi don't know wah come over mi. Please forgive mi, baby. Forgive mi, gi mi another chance. Girl, yuh never rate mi, mi done see. Cyaan believe seh likkle rain weh fall mek di flowers dem grow up so much, man. Like when di place stay so, yuh know. Sun a hot, star. Hey, babes. Yeah, go on. Yuh bring some water fi mi, man. Yuh, yeah. Sun hot, man. Thank you. Look like yuh did thirsty, man. Yuh mean, man, di sun hot, man. Yuh nuh see di rain mek di flowers dem look, man? Mi a tell yuh, place just grow up like that in a flash. So, babes, yuh nah go work today? Yeah. So tell mi something, why yuh come out here inna di white? Yuh nuh know seh it wi stain up wid di flowers dem? Only mi cyaan see working and mek it work stay, yuh know. Just draw on a shirt, yuh know. Alright. Soon come in, yuh know, 'cause mi soon ready fi go weh. Alright. Now who dis yah now? Hello? Jeremiah, wah happen? Mi deh yah, yuh know. Wah yuh up to? Mi deh yah. Yuh know seh di light gone and mi nuh know if yuh can come fix it, 'cause di pickney doh inna di dark and mi nuh like dat. Mi nuh have nobody fi fix it, so yuh can come fix di light fi mi. Mi nuh really like come a yuh yard, yuh know, because yuh know seh mi wife nah go like dat, yuh know. So after she nuh haffi know, den yuh wife nuh know seh yuh have yuh pickney mother? Yeah, but when mi a seh, mi and yuh leave, yuh see mi? Nuh true yuh a mi baby mother, mi cyaan have it as a habit every minute mi a come over yuh yard like dat. Mi have mi wife yah now, yuh know. Yuh understand? And she wi feel a way bout dat. So yuh know. Yuh a idiot. Yuh look like a yuh wife pon yuh head. Yuh a come tell mi bout yuh wife. Yuh have yuh wife now and yuh cyaan come over mi yard. Yuh nuh used to come over mi yard all di time. When di light nah work and yuh pickney doh inna dark, so yuh try come over yah come fix di light. So which part yuh man deh? Yuh cyaan mek one a yuh man dem fix di light? Which man? Which man? Mi nuh know which man yuh deh talk bout, yuh know. No other man cyaan come a mi yard, and yuh alone can come a my yard, 'cause yuh a my pickney papa. Yeah, when mi a seh mi nuh like di idea, mi nuh think mi fi come over because mi all have work fi go, yuh know. So before yuh go a work, yuh cyaan stop and go look pon di light fi mi? So wah, yuh want yuh pickney fi inna di dark, and yuh and yuh gyal round deh inna Yo, listen mi man, listen mi man, stop style mi wife in as gyal, yuh know. If yuh want mi do something fi yuh, why yuh a style mi wife inna di process? Alright, tell yuh what. When yuh deh go a work, den yuh come look pon di light fi mi. 'Cause mi nuh know wah yuh a gwaan so fah. How yuh a gwaan so hard since yuh deh wid dat woman deh? A wah so wid she? Hear wah a go gwaan. Mek dis be di first and di last, yuh know. A last time mi a come fix di light, yuh know. Yuh hear wah mi a seh? Just mek it be first and di last. Later. Listen, man, later. Later. Some man yah nuh easy. Every minute a light gone, she a use pickney as excuse seh mi come fix light. Yo, mi cyaan tek dem type a ting yah, yuh know. She nuh have her man dem, man, she nuh mek her man dem fix light. Every minute, come fix light, fix light like seh mi a JPS. Cho. I'm feeling better each day when I wake up. I see the sun glare shining on my window. I hear the birds are singing, singing sweet. I'm getting better each day, better each day when I wake up. I'm getting better each day when I wake wake up, I see the sun glare shining on my window. I hear the birds are singing, singing sweet. I'm getting better each day, better each day when I wake up. Babes. Watch out. Hey, Jeremiah, yuh come. Something fi tell yuh, yuh know. Wah yuh have fi tell mi now? Wah happen to yuh? Baby mother a tell mi seh must come over come fix light fi her, yuh know. Wah? Fix which light? So every minute fi her light stop work, so a yuh she call. Weh fi her man weh she live wid round deh? Well, mi a seh too, yuh know. But she a seh di youth a go inna darkness. Listen to mi. Stop gwaan like yuh a idiot. So tell mi something. She nuh live round deh wid her man? Mi nuh know, yuh know. Yuh nuh know? Mi nuh go her yard, so mi cyaan know. Okay, so wah yuh a go do now? Yuh a go fix light? Mi seh mi, before mi go bathe, mi seh mi a just run back go fix di light. Okay, yuh a JPS. Yuh a JPS. A same thing mi ask her seh if mi a JPS. Same thing weh, then if yuh know seh yuh a JPS, mi a ask yuh a question. Yuh a JPS? No, mi a nuh JPS. So look here, so why every minute when fi her light nah work, any hours a night she waan call yuh? Listen to me, mi don't agree wid dat. You're not going anywhere. She live wid her man round deh, so therefore mek her man fix her light. Dat a mi never know seh a yuh a use it. Honey, mi just a run go fix di light. Yeah, so every minute, every minute she a go call bout fix light, no, she a go tell bout pickney. Huh? She a go tell bout yuh, yuh pickney against yuh. Listen mi, mi tell her seh dis a di last time. Mi soon come back. Soon come back. Dat, yuh go and mek dat woman deh turn yuh inna damn monkey. And dat's all mi haffi tell yuh. Yuh a idiot. Look a who to yuh a mek turn yuh inna monkey. My God Almighty, imagine mi deh and feel so good and, sure. Yuh know wah? Mi nah mek him get pon top a my nerve, yuh know. Dat mi a tell yuh. All mi a tell him seh him try have damn sense. Di problem she a cause now inna my life, yuh know. All mi wife start cuss mi just through she and light light business, yuh know. Weh yuh a go? How yuh mean, weh mi a go? A light mi a come fix now, weh yuh a go? Yeah, but mi come fi come meet yuh. So weh yuh a come meet mi fah? A nuh yuh yard mi a come inna, di light mi a go fix, yuh know. So weh yuh a gwaan so fah? Yuh a gwaan like yuh nuh memba seh mi a yuh baby mother, so weh yuh a gwaan so fah? Eh? Sure. So how yuh just a come? So weh yuh stand up so far from mi? Come here now. Mi have something mi waan seh to yuh. A di light, mi have work a go, yuh know. Yuh nuh know seh yuh pickney waan see yuh? Mi seh from mi hear seh yuh deh wid dat deh gyal deh, a wah she do to yuh so? Wah yuh mean by wah she do to mi? Yuh not even a come round a mi yard. So wah mi a come round deh fah, yuh have yuh man? So den yuh nuh used to come round deh, but from yuh deh wid dat deh gyal deh, it's like seh she just pin yuh down a dat, round, down a dat yard deh. A wah happen to yuh? Eh? Wah happen to yuh so? And mi see yuh a gi mi bare attitude now dat mi beg yuh fix di light. After yuh never used to gi dem di attitude deh. A wah wrong wid yuh? Yuh a gwaan so. Mi nuh inna di bag a argument. Wah yuh mean seh yuh nuh inna di bag a argument? Stop it talking. So tell mi something. A wah so wid dat deh gyal deh? Weh yuh nuh lef di gyal and come deh back wid mi? Stop diss mi wife. A mi wife. When since she a yuh wife? Den di likkle short a time unu deh, unu married already? Wah yuh mean? When mi did waan married, yuh never waan married mi. How yuh mean? So when yuh, of course mi did waan married yuh, yuh know seh a likkle problem and a so couple go through problem. Wah happen to yuh? Eh? Wah yuh married to her fah? Yuh nuh know seh mi and yuh can lef di gyal still, run her go her yard now and mek mi and yuh live. Mek mi and yuh live again back wid di pickney. Yuh did have di chance already, yuh know. Listen mi. Yuh did have di chance and yuh blow it. And mi nuh come fi dis. Mi come fi fix di light so mi can go back to mi wife and go work. My God Almighty, everything yuh a talk bout wife. So gwaan so nuh, youth. Mi nuh waan hear yuh mention di gyal to mi, man. By di way, a dat deh old dirty destruction gyal yuh go talk bout yuh married to. Eh? Yo, wah happen? Listen mi, listen mi. Yuh see, if yuh a go diss mi wife, a better mi go back home, yuh know. Behave yuhself, man. Behave yuhself. A talk mi waan talk to yuh. Yuh waan mi fix di light, don't touch mi up. Wah yuh mean seh mi nuh fi touch yuh up? Hold mi up. So why yuh a gwaan so pon mi after yuh never used to behave so? Anything mi call yuh fi do, yuh do it. So since yuh deh wid dat woman deh, yuh a come hype up pon mi? A why yuh a gwaan so? Talk di truth, man. Jeremiah, why yuh really a behave so wid mi fah? Yuh waan mi fix di light? Mi waan yuh fix di light, but mi a talk to yuh. So we a nuh, mi a talk to yuh. Come, weh yuh a rush so fah? Weh yuh a galang so fah, man? Why since yuh pick up dis a woman here, yuh gwaan like seh she's all that? She's all that to me, a mi wife. She nuh look like no lady. She nuh haffi look so to yuh. A my wife and mi comfortable wid how she look. Mi seh lef di old gyal, man, and come back to mi and yuh pickney, man. Mi nah come back to yuh. Why? So wah yuh a do mi so fah? Yuh treat mi bad and everything, so why mi a go come back to yuh and my wife and mi well alright? Which part a mi well alright? So wah yuh want mi do? Go divorce my wife fi yuh? Oh, yuh mean? Oh, yuh mean? Nuh, dat, yuh know. Yo, stop. Listen mi, come, come. Look here. Behave yuhself now. Weh yuh a rush fah? Lend mi this. Lend mi this. Listen mi. Look here. Yuh pickney want yuh, yuh know. And di pickney, di Send her over if she want mi. Mek she come over, come spend time wid mi. Mi nuh want di gyal touch mi pickney. So how yuh have man a touch my pickney? So weh yuh a gwaan so? After di man nah touch yuh pickney. Mi nuh want her near mi pickney, 'cause mi nuh trust her. She look like she a one witch, yuh know, like she a one a di obeah worker, yuh know. Mi nuh want her near mi pickney. So a so yuh a go continue diss mi wife? A nuh diss mi a diss her, mi just a tell yuh, 'cause it look like yuh blind. A di first and di last. Mi nah come back a yuh yard come fix no light. So how yuh hear mi seh? Mi nuh understand. A di first and di last. Mi hear yuh, boss. So yuh a behave so strong. Yuh never used to gwaan so, look how mi sexy and look good. Mi nuh want see dat. And dat di old woman deh yuh deh wid. Dat di old woman deh. Mi nuh want see dat right yah now. A light mi come fi fix. And now mi just a tell yuh, look deh, look pon mi body. Mi nuh business wid yuh body. Dat a your business and your body. And yuh deh wid dat old woman deh a dress up inna long clothes, but she a Christian. She a hypocrite. She a nuh no Christian. From yuh see her, yuh see seh she a wicked. Eh? A something she do to yuh, yuh know. Mi mind tell mi. She nuh do nothing to mi. A true love. True love. A true love. Mi know when yuh love somebody, 'cause yuh tell mi seh yuh will never love another woman, 'cause dat yuh did tell mi. Yuh know, well, things and time change now. From we young we deh, yuh know. Dat nuh seh. My God, yuh Listen mi, mi ready. Come, come. Weh we a go? Etik, mi sorry, yuh know. Mi don't know wah come over mi. Please forgive mi, baby. Forgive mi, gi mi another chance. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Every day mi out there trying fi mek two ends meet, so di two a we life can complete. Sometimes di journey it hard, it tough like concrete. My boot bust till mi toe yuh a see. Never yet have it one day inna mi mind fi go cheat, 'cause di two a we life was so sweet. Can't believe yuh mek a next man curl up inna mi sheet when mi tell yuh seh mi a come next week. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come feel. Life is a choice and yuh mek it wrong move. Mi see yuh never want nothing, yuh a damn fool.